di sini saya akan melakukan batuk efektif. Seringkali kita melakukan sehingga batuk yang kita lakukan itu tidak efektif. Mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan kita. Berikut ini adalah langkah-langkah untuk melakukan latihan batuk efektif. Letakkan bantal pada pangkuan Anda. Tarik napas dari hidung dan mengembangkan dada semaksimal mungkin, kemudian hembuskan pelan-pelan lewat mulut. Lakukan pernapasan ini 3 siklus, lakukan kembali lewat hidung semaksimal mungkin, lakukan batuk selama 2 kali. Batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran napas yang lebih besar. Dan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak ke mulut sehingga dahak mudah kita dikeluarkan. Latihan batuk efektif ini bagus ketika diawali latihan aktif, cycle breathing technique. Mungkin begitu saja dari saya. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.